Oh, kardom don marli atum, nanglitum aphan hedi pini laso vlog along nangpaklang ke isi mesen mate hedi, ilitum ta Karbi atum ta lason dolo pu abang hedi kapachethangji aphansi neli laso vlog asemar. Ladak kedo ke hedi lake yo. MS Arleng Enterprise ho dak hedi ison mesen ahormu do dak ke ilitum Karbi atum ta lason semar dunlo pu abang ke ilitum kachini kenangsot. Lasi nanglitum aphan sitame kopi apot ma nangthan-ikpo. Lapen ahemphu aphan abang ilitum non chihut chiput sinang. Yo, don marli atum la kopilo chini-ik ma la yo. Lake hedi don marli atum lo, detergent powder lo lake hedi yo. Amen lake Claret ho, Claret detergent powder. Anam ko-an-iklo lake ho. Anam ke, KG system la tolom la. Oh. Half KG temang ke 15. Oh, 15 yo. La kene hedi half KG lo hedi labang ke. Labang ke 35 lasi nanglitum sitame lason abang ke hedi non la Karbi Youth Festival tangdet aphi pusitame hedi nanglitum labang ke ilitum ta namdun-ikvek nang, lapen ke neli ta pon-ikvekpo non abang lason abang ke. La kaselam ke kodaksi kaselam nangtum ante lake? Lake Silonijan LAMPS angkang along. Silonijan LAMPS angkang along. Silonijan. Anke koson-iklo la kaselam ke nanglitum ante? Kopi kamatha pensi kaselamlo? Mane laso semar abang ke lalo, laso kasemar amalik abang ke pine lake LAMPS secretary. Anke latum LAMPS ke la LAMPS pensi laso poke kasemar. Oh, latum okay. Hedi ho. Oh, oh, oh. Anke latum la, ilitum ke lason ho, lahai type punon, earrings lahai, Surf Excel punon, bang akhai along semar lahai si itum use bom dekai hedi ho. Oh, oh. Anke lasi non sir atum ta matha along ke ilitum ta lason semarlo pute, mate Karbi pen lahai semarlo pute itum ta ili pha le tu pu, bang along pen chokha nangnelo pu hedi ho. Kalang lo, kalang lo, lason pusi laso pu kasemar pon. Oh, oh. Yo, lasi don marli atum la alangli pu pamelo. Lasi non abang ke hedi kosonsi kasemar ma ajat ma pu hala chemicals abang ke hedi lahai abang ke itum chethan nang mangelo. Sitame non la abang ke ilitum dolo pu ma hedi mo iphrang sitame alangtum sitame un-an ke pachethang-ik nang labang ke ilitum ta pachethang nang lapen ke ilitum ta labang ke kene en un nang labang hedi choi piri kechok ahut sitame labang ke ilitum ta enpon nang. Lapu-an chot lo don marli atum lasi. Yo la Claret detergent powder abang hedi ilitum ta namdun-ikvek nang. Lapen ke alanglitum aphan sitame ardi pidun-ikvek nang. Lapu-an-ik chot lo don marli atum lapen ke neli YouTube channel sitame nang subscribe dun-ik tha lapen ke ardi nangpidun tha. Pu-an chot lo don marli atum, kardom.